sana kanu kamu. Talaga? Mayabak ku karing sabla, magrosaryo tamu. Jake, mahambang ku, manikal ka. Palakluan me pa igarin. Mayap a yabak pu karing sabla, magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu pigunaman tala ding limang misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat nang misteryo ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintulid at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Eduardo and Frida Gomez, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Aguinaldo and Estela Dongca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dongca, Nicomedes and Jocelyn Dongca, Herbert and Arcel Dongca, Eliezer and Jocelyn Dongca, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Mr. and Mrs. Henry Morales, Villaruz and Batak family, Tiffany Macaspac Manuel, Ramil Baldonado Garcia, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Benjamin and Janet Wong, Jerry and Malu Mercado, Chito and Judith Butchu, Ledilia and Catalino Yumul, Rizalito and Jeda Yumul, Mr. and Mrs. Apolinario Valenzuela, Jonathan Ungkad, Neil and Beng Ungkad, kambe da pu ding karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jesse Salak, Angelita Amparo, Richard Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo de Mandato, Miss Ria Cruz, Maria Norin Mendoza, Romalind and Rachel Gomez, Nida Silvano, Rene, Anita, and Ann Crisanti Palo, Delita Basilio, Joel Gomez, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Christy Layug Taran, Nicdao family, Mr. Edilberto Garcia, Constantino Malig Sr., Clarence Casey Liangco, Nora Silvestre Lacap, a melubak kani kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king kebaitan da ri Zia Villaruz, Charles Gabriel Ladines, Corazon Regala, Tiffany Regala, Kate Regala, Alex Joven, Marcelino Liangco. Para king successful operation nang Angelita Amparo. Para king quick recovery da ri Venus Jing Alcalas, Bonifacio Laksamana Jr., at Nurse Nestor Basilio. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Rogelio at para king third death anniversary nang Tomas. Para king 9 days nang Alvin, para king kaladua da di Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Francisco, Emiliano, Adelaida, Roy Luis, Leonor, Noli Sr., Edwin, Romeo, Raymundo, Lourdes, Eden, Arturo, Teresita, Noralita, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Rita, Victoria, Francisco, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Ruth, Maximo, Gerald, Reina, Tino, Silvestre, Isabel, Remilio, Rufo, Maria, Generoso Sr., Salvacion, Elizabeth, Proquinto, Valentina, Virginia, Juan, Abelardo, Rosalia, Michael, Wilbur, Pedro, Perla, Felicidad, Eliza, Romeo Jr., Elizabeth, Armando Jr., Corazon, Merceditas, Rafael Luis, Edmund, Bebiano Sr., Constancio, Cynthia, Marilu, Regina, Emiteria, Adelaido, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Atyu tana pu ngeni king ka-16 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Bilang metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a papuri. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamu pu king kapagmasusyan niting banal a misa, kaniting ka-16 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ding alagad, pepagpainawa na la ning Dios, ning Ginung Jesus. Itamu man kaniting misa, dakal la ding kapagalan tamu king bie, at neng kai, e ta na maibug mipangisnawa nga tamu. Manyawad tamung inawa king Ginu, painawa tamu kambe na. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang angheles ampon santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung ing kalam ning bie mu manatiling lalabung karing pusu mi. Mamangu kekami ibat king kamatayan painturu king kasalpantayanan, kapanaligan, at lugud. Papanatilian mu keng mabibie kang Kristo Jesus, parating manaya kambe ning panalangin at tapat king turu na, angga king pangabulalag na kekami ning kekang ligaya. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Kalulu no ring pastul a paburen dong masira at mikalat ding kawan ning kakung pastulan. Iti ya ing sasabian na ning Ginu, ing Dios na ning Israel, tungkul karing pamuntuk a sukat mu sanang miningat karing taung pinili ku. E yu la iningat ding taung kanakung pinili, simbulat yu la at penabi at e yu iningat. Inya ngeni, parusan da kayu, uli ning depat yung dewakan. Tipunan ku la ring mitagan karing taung kanakung pinili, manibat karing bansa, nung nu ku la simbulat, at ibalik ku lang pasibayu king karelang bansang tibuan. Mika anak lang dakal, at dagul ing kabilangan da. Tuldu kung pamuntuk a manibala karela. E na la pasibayung mangatakutan ding taung pinili ku, o mangalgal man, at ala nang mawaglit. Ing Ginu ya ing magsalita. Ngana ning Ginu, datang murin ing aldo nung kapilan mamili kung metung a ari a ibat karing palipi nang David, at maging anti ya keya. Manibala yang mitmung kabiasnan itang aring ita, at daptan na ing matulid at ing ustisya king kabilugan a kayarian. Potang ya na ing ari, mipanatag la bili ring memalen ning kabilugan a Juda, at mibiebie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus yang ing Ginu ya ing pangatupad ning kekatamung matulid. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? King dikut a malabung karin aku papagpainawan, at king makapasno danum karin aku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, alang marok kakung pitakutan. Uling ika ing kakung katambayan, ing pamarugmu't tukud, ilang kanaku babie sikanan lub. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru, keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku king kapilan pa man. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli ning pangayagum yu kang Kristo Jesus, ikayung makarayu kanitang milabas a panaun, milapit kayu king Dios, uli na ning kamatayan nang Kristo. I Kristo mismu, pikakasunduan na katamu, ikaming Judio, at ikayung paganu, pisan metung na katamu. King kapamilatan ning keyang katawan, Leko na ing pamagpakamua a balamu pader a mamilatan kekatamu. Leko ne upaya ing batas da ring Judio, kambe ra ring dakal nang kautusan at tuntunan ban pisanmetung na la king metung a bayung bansang makayagum keya, ding aduang lahing bang miral ing kapayapan. King kapamilatan na ning keyang kamatayan, leko na ing pamigpakamua ra ding aduang lahi, at binalik na lang parehu king Dios, at gewa na lang metung mung katawan. Inya dinatang ya i Kristo, at penaral na karing sablang tau ing mayap a balita ning kapayapan. Kekayung paganu, o marayu king Dios at karing Judio malapit keya. Uli nang Kristo, parehu tamung mekalapit king Ibpa, king kapamilatan na ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ding kanakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, o Ginu. Migbalik la kang Jesus ding apostol at belita ra ing sablang depat da ampon tiru. Tutu lang dakal ding taung daratang at mamako angga king e ra na akua mang makapangan di Jesus ampon ding keyang apostol. Inya sinabi na karela, "Tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal. Dumayu tamu pamu karing dakal a ren, ba kayung mipainawang ditak." Meko lang makasake king bangka at minta la king metung a tahimik a lugal. Dapot dakal la ring menakit king karelang paglako, at abalu ra nung nu la minta. Inya ibat karing sablang balen ding tau mirarapal lang muntang maglakad king direksyun a pupuntalan da ri Jesus at ding alagad na, at migbula la pang miras karin kesa karela. Kakuldas nang Jesus, ikit na la ring tutung dakal a tau, at melunus ya karela, uling balamu tupa lang alang pastul. Miyayaliwang bage ing tiru na karela. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Daramdaman taya pa rin pu ini, agyang medyu maluat ne. Ngara, TGIF. Buri nang sabian, thank God it's Friday. Balamu mu ing sasabian, ha? Ay, meyari ne ing kapagalan ning parminggu. Obra ya man yan, king bale, o king negosyu, ngening Biyernes na, painawa na ku, ngana. Nya pin pu mialiwa reng activities on a weekend, e wari, atin pung mag-outing, nang masalese pa ing panaun, munta no kareng beach, o kaya keng marasirim lang lugar. Deng aliwa naman pu, Saturday night fever, ngara. Ngara, good time, ngara. O kaya naman pu, Sunday big event, uling family day, datang la ngan deng familia. Pero, neng kai, kaybat na pu ning gana-ganang yan, ning weekend, o bat potang karas ning Monday, Lunes na naman, ngatamu. Baliktad ke pu ikeng pari, e. Kasi pu ikayu, TGIF ngayu. Ikami naman, Diyos ko, Sabado, Domingo na naman. Mapagal na naman, ne pu. Pota sabian yung, "Lunes na naman." Ikami naman, "Yehey! Lunes na!" Kasi day off mi na pu kanita. Pero, kaybat na nitang pamagpainawa, ot balamu, e ka man mipainawa. Saturday night, migkakakak ka, kakakakak, kakakakak nga mu. Imbes na good time ya, pangagising mu nga abak, aray, masek buntuk nga mu, masek katawan nga mu. Kaybat na ning outing, halimbawa, potang kauli mu, ay, balamu pemalbal da ku katawan nga mu keng biahe. Mipainawa ka, ot balamu, ali ka. Kapatad, kening ebanghelyu, ing Ginu, ituru ne kekatamu ing tune painawa. Kasi rening alagad, dintang na la, mibalik na la kang Jesus. Nukar la wari ibat? Uy, no labat. Nang milyari last week? E wari pu last week, tinubud na la keng misyun. At tatandanan yu pu, e wari penabilinan na, e ko magdalang makanyan, e ko magdalang makanyan, ngana, munta kayu at ipanaral ye ing mayap a balita. This week naman, dintang na la. Anya pin, uli ning kapagalan da, buri nang Jesus, painawa la pa. Kasi, tuki-tuki la reng tau. E la makatutuknang. At kaybat ita pin, ikit da nung no la munta, minuna la pang dintang karela. Nya pin ngana, tara, tara. Munta ta keng tahimik a lugal. Ni pamamangan, e da na agyung mangan man painawa. Munta ta keng tahimik a lugal. O yan ing panagkat na ning Apung Ginu karela. Balamu painawa ngana. Nung nya bating amanu, inawa. At tatandanan yu pu, anyang lalangan ne ning Dios ing tau king Old Testament, king Genesis, anyang dinan neng bie, pengisnawan ne i Adan at megumpisa ing bie. At tatandanan yu mu naman anyang bigu la ring apostol, uling pinaku ring Ginung Jesucristo, migkulung la king metung a kuartu at tatakut la. Balamu mete na la naman. Anyang datang ya ing Ginu, ing kapayapan manatili kekayu ngana. At kaybat pengisnawan na la, dininan na lang bayung inawa ding alagad. Bang kanita mikabie lang pasibayu, bang kanita mikasikanan lang lub pasibayu. Makanyan mu naman pu ing panagkat na kareng alagad at panagkat na kekatamu. Balamu dininan na lang bayung inawa dening alagad. Makanyan ing gagawan tamu ngeni. Minta ta keni tahimik a lugal, bang kanita, manyad tang inawa kaya. Mengari ya mu pung anti kanini yan e. Mig-bless yang bale ing paring mataba. Karen pung akayabe ku na karen blessing bale ken, balu ra pu ini. Potang mag-bless ing paring mataba, potang miras ne pu ketang pamanugtug holy water, agkat na na la deng makibale. Ibpa mi, pangadyan ya. Nya ita, e ya kabud pangadyan. Ikanta ne pa ning paring mataba, ne pu. Oneng maka-face mask ya. Ing bale, first floor. second floor. Atin ya pang third floor. Ita pung kayang roof deck, tang fourth floor na, karin ya ing garden na. O kanta ne kanyan ing Ibpa Mi. Sige, first floor. Ibpa mi atsu banua. Second floor. Misamban ya ing lagyu mu. Third floor. Datang ing kayarian mu. At ay pang fourth floor ne pu. Anyang miras nang third floor, talaga pung e ne maibug mipangisnawa ing paring mataba, susungan ne. Ngara kanaku, "Ay, amo," ngana, "mangan ko pa, e na ku man danupan. Minum ko pa, e na ku man mawan danum. Lukluk ko pa pu, among, e no man masakit deng bitis ku. O nang kailangan ku, inawa." Nya na pung gewa ku, pintalan ke ing ventilador, ing electric fan. Anyang makatutuk ne kaku, ikit ku atin pang aircon keta. Ay, kanyaman ne pu. Talagang singhap ku ngan ing e gana-gana. Kaibat na nita, okay na ku. Nyanyang pati pa, "Aldo-aldo kang Maria." Kabilis ku na ne pu. Bakit? I was able to catch my breath, ngana pin. Milako ku inawa, pero uli na ning ventilador, ning aircon, mikainawa kung pasibayu. Balamu ita ing painawa, ne pu. O yan ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Kaybat ning kapagala ning paruminggo, munta ta keng tahimik a lugal, keng pisamban, makiagum king misa, at kaybat na pu nita, balamu mu, we unload ourselves. Itang beyatan na ning parminggu, idaun tamu king Apung Ginu, the fruits of our labor, ketang mismung parminggu nga ita. Bang kanita, maging mayan ka pasibayu. Bang kanita, atin ka na naman sikanan arapan me, ing Lunes hanggang Biyernes. Every week, gagawan tamu pu yan. At kanita tamu mipapainawa. Nya pin pu anyang kasalukuyan mibawal ing mass gathering anti kaniti, ne pu, e ta makasimba. Dakal pu ing daramdaman ku kekayu, "Among, kapilan ta simba, Diyos ko, balamu a nakabayat, istung e ku mekasimba," ngara. Tang balamu, e na a-unload itang e gana-gana nga ita. Balamu ala neng sikanan marap pasibayu keng paruminggu. O yan pu ing daralanan ning Apung Ginu kekatamu. Mengari ya mu pu ketang kuwentu kanu, na pung kasikit ke i Kong Abel, ing pung keng maintenance tamu, memutut yang tanaman, aga nakakitang kuwentu. Pamalagyuan ku niyang Abel, ampo i Maymay, ne pu. Mikaobra la, munta la keta king bunduk, king gubat, mamutut lang tanaman, tunggalan lang palakul. Anyang miras na karin, sinabi na ning magpaobra, "12 hours kayung mag-obra," ngana. "Sige, umpisan yu ne," ngana. Memutut na kaming Abel. "Sige, putot, putot, putot." Kaybat ning 3 oras, "Ha, ha," nganang Maymay, "Painawa ku pa," ngana. "Bel, magmerienda kata pa, uling Skyflakes, ampo pandanom." Ngana ning Abel, "Ali, sayang ing panaun," ngana, "sayang ing oras, 12 hours mu ini. Aku e ku tuknang," ngana, "mamutut ku pa murin, putut ya pa murin, putut." Ing paring mataba, i Maymay, pepainawa ya, mengan yang Skyflakes. Tsaka ya minum danum, ne pu. Balang 3 oras, papainawa ya i Maymay. 12 hours ya ita. Makatapilan ya pepainawa? Makatapilan? Makatapat ne. Makatapat ya pepainawa, tsa 15 minutes. Kutang. Kaybat na ning 12 oras, ninung mas dakal a putut? I Abel o i Maymay? I Abel. Wrong. Siyempre, aku magkuwentu, akung bida. Aku manyambut, ne pu. I Abel, meka-50 ya mu. I Maymay, meka-75 ya. Kokontra kayu? Ali pu, pwede kong kumontra e. Kutang yu siguru nung bakit. Kasi, i Maymay, potang mengan yang Skyflakes tsaka ya minum danum, e ya kabud pepainawa. Itang kayang palakul, tatais ne. Balang 3 oras, mitatais ya ing palakul. Anya pin potang magbalik ya keng obra, i Abel, 10 ne palakulan, bayu ya mitomba, ay Maymay, apa mu. manabu ne. O ning mabilis? Ning mabilis? O, imay-imay ne pu. That is the beauty of rest. Neng kai, you recreate yourself, nga tamu. Balamu mu, gawan meng mas innovative pa ing kekang obra. Kanita ya pu lakwas maging masalese ing kekatamung accomplishment bandang tauli. O, yan ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu, nyang agkat no ring alagad, dela no king tahimik a lugal, mekad dininan na lang inawa, pepainawa la kaya. At ining gagawan tamu ngeni, na isana itamu ngan, kaniting misa, karing balang pamamunta tamu keni pisamban king tahimik a lugal, pagisnawan na katamu mu naman ning Apung Ginu, mika painawa tamu ibat king Dios. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios atin yang malunusan a pusu, inya manalangin ta keyang mitmung kapanaligan, at ngatangan pung sumabi, pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang iglesia. Tipunan meng pasibayu ing misalbag mung kawan, at pagkaluban meng tapat a pastul, ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo reng pamuntuk ding bansa. E mu paintulutan king ing katakawan o kasakiman, upaya yang mantabe karela, nune ipamingwa da la ring mipasakitan at mipayimburisan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring alang akarapat at mayna. Maging malapit ing kekang lugud at saup karing masakit at atin nang ketuan, ding mebalu at ulila, ding ala nang pag-asa at atyu king bingit ning kamatayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring sablang pakamalan ming meyangu na bie king kasalpantayanan at kapanayan keka. Bustan mung makirake na la king kaganapan ning bie mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami ikeng anggang makatipun keti a magmasusi kaniting banal a pamangan kayabe mu. Ipayabut mu makapakirake kami king kekang lunus karing anggang mangailangan kaniti. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalu na i Emeteria first death anniversary. Ipanalangin ta la king Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Metung kang Dios a malingap king pamangailangan at tula ning tau. Bustan mu ing Espiritu mu dinan na king pusung malunusan, kalupa ning pusu nang Jesus a Anak mu, a a mabibie kayabe mu, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, kapamilatan da reting ain a darala mi arapan mu ban parangalan da ka, idala mu ke sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan me ing ganap a sakripisyung binie mu kekami, papagbanalan me antimo nung makananung misan, pepagbanalan me ing sakripisyu nang Abel, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, atyu keka ing kekaming bie, pangimut, at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan pupuri. Dios kang mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana. king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalagpu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua neng tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua neng kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamu-amu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Magkanta ta ngan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mong waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan a tingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti, e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, dinan da ke sanang bayung parasan deting misteryu at yatad king metung a bayung bie keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Third Sunday pu pasibayu ing Archdiocese, manyawad kami pung kasaupan para pu keng Philippine Mission. deni pu reng kekatamung local missionaries keti Pilipinas, a miraras pu kareng liblib a lugar na ning kekatang bansa para pu keng evangelization. Ngeni pa pu, pasalamat na ku kekayu. Siguru pu dimdam yu na ing bulung-bulungan, ne pu. Sinarya mi ngeni ke pa mag-announce, tutu pu, datang ya ing Birhen de los Remedios keti king kekatang parokya. Oneng balu ta ngan pu king ing sitwasyun tamu ngeni, makayaliwa. Tutu pu, na atin tang pandemya, pero e na buring sabian mituknang la ngan deng programa. Lakwas na ing programa na pu ning Archdiocese. Metung pu kareti yapin ing malapit nang maganap a koronasyun na ning Birhen keng September 8. Mayari ne pu kareng balen. Oneng mipaintagun, itamu pu ing host vicariate this year on the 65th year. Anya pin, dumurut ya naman king kekatang bikaryang tsa 29, 30, 31, 1. Apat pung aldo. Tutu ya pung datang. Nya ita, uli na pin pu ning pandemya ngeni, anyawaran ku pu ing maragul a maragul yung kooperasyun. E taya pu apagmasusyan anting dating kapagmasusyan kareng mengalabasan ing panyatang ning Birhen. Na potang dintang ya, talaga pung crowd drawer ya nga tamu pin. Talagang ding egana-ganang tau lumwal la. This time, ali pa. Agawa ta la ta sundu ring programa na ning parokya at ning archdiocese, pwedeng low profile pa mu. Medyu tutuki karen pung protocols na ning IATF. E ko pu migaganaka, sasamasdan mi ya pa ing schedule na within the 4 days, a nung nukarin ing balang metung kekatamu, migdinan yang oportunidad, midinan ya pung pamikatagun, adalo ne ing Birhen within those 4 days. E tamu pu pwedeng minsanan tamu ngan abe-abe para king pamagmisa o kaya pamagrosaryu, kaya bang atsu ya ing Birhen. Nya pin pu, potang datang ya, nung ikit ye, batsawan taya. Pwede ta naman pung mangadi, agyang atsu ta karen tukuran eran tamu. Pero e ta na lulwal keng dalan. E ta na pu lulwal karen dalan uling pota mikumpul-kumpul tamu, ne pu. Manyawad ku pung maragul a maragul a kooperasyun kekayu. Na sana nung nanu la retang telaga mi, retang ini-schedule mi, kareta tamu pu datang. At dinan da kayung oras para pin pu akayabe ing Birhen at ing Santo Cristo del Perdon, kambe nang San Jose. Datang la pu kanyan deng kekatamung barangay coordinators, Barangay Pastoral Council, ampo pa pu reng officers da reng LOMCAS, ila na pu ing mag-explain kekayu karetang detalye na ning pamanyatang ning Birhen. Salamat pu. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, painawa king Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu.